Naa. Naa. Tuma bɛ wula. Naa. Naa. Bɔri. Kamina. Tuma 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 bɔrila yom. Aa bari pa tuma tuma n nyɛli ni kamana alaafee kam kamana di tuya ni n yɛli ka yi zaagu dɔŋ bia ŋuna maa koli ŋɔ maa a mi ni yuuni kam mani n kɔrili to ni kɔrili ŋɔ maa Ka lee chaŋ saa maa ni yuɣu maa ka n chaŋ duu nyiŋ ya nti nya nya baa maa n-daŋ baa maa kɔbu ka naan kana ti kuli kpɛm ŋɔ. To di zuɣu n kola baa maa ka yi kpe din ni nya yiŋ maa chaŋ n labina ti koli. Ka n kana nya gariche ŋɔ maa ni kari ŋɔ maa, to ka n lee yɛli ya dee a pun ko ka kawaanbiɛɣu maa yiɣisi. Di yi di nyɛla a di na bi komi ka kuli sala gariche ŋɔ, ti naan chaŋ a mali susuɣuri maa laasabu, susuɣuri bɔbu shɛŋa a zaŋ sa ŋɔ maa ka n di bɔri liɣiri ti a. To amaa din niŋ ka a pun sa ka ko ŋɔ ŋuna, Dagbaŋ ni o Dagbaŋ kpee shee bee jiŋ puhiri ni di musulin ni o musulin kpee ŋuna, di ka tɔhi pabigi ya ti lee n-deei ni yɛla naai pahi ti yuun dali na ka a lee bi lan ko. Domin yuun lan daa koli kaman kpalan saa pɔi ka n daa ŋahi dini. To ni kana ni alizan shɛli m-bala. Naawuni zuɣu a niŋdi ma nyina nyom. Yaa niŋdi ma nyina nyom. Domin ni yɛla yaa niŋdi ma yuun din ni yuun din ka a ko kpe. Hey, a ba ma yuun la Ka yuun ŋɔ ka yuun maa n daa gomi. Yuun maa ka n chaŋ a kotia by election. Ka a kana ti koli. A ni daa koli yuun shɛli maa n daa gomi. N mi kuna. Polo ŋɔ Ka bela ni kuna maa bɔ ala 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 gomi ni ka a ti yɛla ni n lee tuɣila n Ka koli. lala pa suhuyiɣisili n nyɛli. A niŋdi ma nyina nyom. Ai. Oi. Ka yi tɔɣi yɛli ku bɔŋɔ. Ma mini la kam na ni a ti a ti dee a ti a ti a ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli dee de Ka ni kamana suhuyiɣisili ka n yɛla. Ai, ka a so ba a suhu ku tooi yiɣisi a suhu ni tooi yiɣisi bahi n zuɣu. Tiŋgbani ŋɔ maa ka zuŋɔ ka di kɔra n yab n daa kɔri li. Ka m ba koli ka n ŋmaligi ka chɛ ma ka n tuɣi kɔri maa. Ka ti go n-chaŋ a kɔtia, ka a kana ti koli yuuni maa, ka n ti labina ka ti nyɛla dee. Ka gbaali ko bɔhim fɔŋ ŋɔ zaa, di zuŋɔ yuma apɔin m-bɔŋɔ. Oi! Zaŋ a old David daa yɛtɔɣa cham ka chɛ ma. Oi! Ka yɛtɔɣa yoli n-ku bɔŋɔ. Ah! Naawuni zuɣu a yɛtɔɣa maa di dam su. Eh, ai di viɛla, n ni kana ka a pun koli ŋɔ ŋuna. A di nyɛ tuuzun nira, n naan chaakiri. Ai di ka yɛtɔɣa shɛli. Di mini ni ku nyɛ Dagbani maa zaa yoli, a ni tooi chɛ ma li. A di nyɛ tinzun nira, n di ku chaakiri tiŋ shee Ni kamaana yaa, n tɔɣisi a mi dee, mabiligu fiila ka n di a maa, pa suhuyiɣisili n-nyɛ li. Amiya bɛ o, Dagbamya ni tiŋbihi ayi ti zabira ka yino tu n-nyaŋ yino, yino maa tamdimi. Mabiligu fiila ka n di a maa, pa suhuyiɣisili n-nyɛ li. Di zuɣu ka n yɛli, yaa n ko yuuni ŋɔ maa, Naawuni paati yuun dali na, nyin niŋ di kɔbu suɣilo. Iin, to niŋ kɔbu suɣilo ŋɔ maa din yi sunsuuni ŋɔ maa. Domin ni tu ni kɔri ŋɔ maa dahin shɛli kan ka yɛn Di zo ka kuli ŋɔ. salima ti zaa bela yiŋɔ. Ti zaa bela yiŋɔ. Ka A yi naam kpuɣili, gaafara ti zaa bela. a yi kpuɣili yuun na di nyɛla di nyɛvili paami. A yɛn kpi mɔm nyɛ kpuni ka kuli. Di mi nyɛla a gɔbirila chi, a gbaarila garisi nyɛhiri a gbuni bee a sɔɣiso nyɛla yuɣim pam gbani bee a kpa ʒiri n-nyɛla lam ti nya. Ai, eh, da bi nya N ma. biɛhi ni balima n-nyɛ. Hali ko, n ko nyuri yi ku nyɛ diesel gba, din bila shihi maa ni. Man ku mi ni man ni kɔri ŋɔ da shɛm kan ka n yɛn zo kpe domi n ku che n ku che n da ariziki bahi. Man gba zaa fali bala ka n mali tumdi maa. Au! Rashida! Ka o zaa bɔɣa bɛ ni ka garawa tamya ka a bi chaŋ kuliga. Paɣaba ka a paara a bayi kuli o ku ti. Bɔ ka a bi chaŋ puuni ka do duu niŋda? N taŋ maa ni di tinsi chaŋ ti diɛm diɛma maa ka n zuɣu maa ku bi yaari ŋ-ŋɔ kaman n kpalim doli duu maa zuɣu. Simpa ni a ba kuna nti di bindirigu, tɔ yoma ka a biɛhi o naba. Bɛ yɛli ni a chaŋ puu maa, a dol o chaŋ puu maa ni ka a saɣisiri maa, a yi dol o chaŋ, a bi niŋ binshɛɣu, a ku bari dari na ka ti mali buɣim. Isma. Yɛmpaɣ o. Wai, a mali a ba. Wai, tuma bɛ o. Yaha wum lahabali. Wai, to. Jɛnda yaa. Ni chaŋ ni n ti kahi bɛ ŋɔ maa, di pala n yurimi. N ni chaŋ ya nti ko baa maa, n zuŋɔ bakɔi m-bala ka m bo tarata je nti nya tarata ko baa ŋɔ. Ka gari chaŋ ya yiŋ ŋɔ koli maa ni miri maa na n-chaŋ ya ka di jɛnda ma din ka n yɛl o maa, A ni paai yiŋ ŋɔ wula a ni sili di zuɣu bee a kpee n-nyɛ ma? Man n-ʒila ŋ-ŋɔ ka bɛ tɔhiga zaŋ a pa simbaligu zuɣu tarata zuɣu m-paai na yiŋ ŋɔ. M pahi ka o ti m bela koli maa ni ka o ambiɣu maa pun paai ŋ-ŋɔ ka o mini o dapali maa n-lihi. Ka n yɛli, Zaniya, ka bɛ zani. Ka n yɛli, Kuli ŋɔ maa zuɣu n-tahimi maa na. A mi ka yuuni ka mani pun kɔri li ni iin din nyɛ yiŋ koli maa n-chaŋ n na chɛ dini ka birigi mɔɣu maa. Ka n yɛl o, To, mani paɣa man yɛl o m mabihili domi ti zaa nyɛ Dagbamba ka nyɛ Musulin n-nyɛ jiŋ puhiriba Hamsi Salawaati ŋɔ zuɣu. Ka n yɛl o, To, din niŋ ka a pun ku ŋɔ maa, di ka yɛtɔɣ shɛli yuuni la ka wa kpalim saha pɔi ka n daa ŋahi li. A mi ni pun ku ŋɔ maa yaa, n ku tooi yɛli yaa sibimi kawana maa, domi n gba nyɛla ŋun bɔra. To, n yiri kamina ka a sala gariche ŋɔ, n di chɛri n ka a mali susuɣura ŋɔ laasabu ka m bɔhi a susuɣura liɣiri ti a. To, amaa din niŋ ka a pun kari gariche ka ku o ka bɛ ka waan biɣu maa yiɣisi paai ŋɔ ŋɔ maa, n ni niŋ suɣulo Naawuni yi paai ti yuun dali ni nyɛvili dana ka a lee chɛ li ko o yɛn ni paai ti. To, ti tiŋgbana tahiri ɛɛ Abdulrazak zuɣu maa. O yɛn ni paai ti. A nya bihi ŋɔ ŋuni yaa? Chɛli ba. Chɛli bihi ŋɔ yɛtɔɣa di lahi doli bɛ yɛtɔɣa. Kuli chɛli ba nyam di doli bɛ yɛtɔɣa. Nyama, a yi tum din viɛla o, a tum tila a maŋa. A tum din be o, a tum tila a maŋa. Di doli bɛ yɛtɔɣa. A yɛn doli bɛ yɛtɔɣa ti ni ti yɛli ba noli. Bɛ mi daa bi yɛli ti noli ka di be ti din be ti biɛri shɛli ŋɔ maa. To di zuɣu, di zuɣu ka n yɛli yaa, m mini a biɛhigu, a nyɛ paɣa ŋun dee be doo yili yaa, ka bɔri ni o di bihi daanfaani, doli a yi dan noli. A yi doli a yi dan noli, di saha yi dɔɣi bihi maa, bihi maa yɛn tamla kalinli zuɣu ka yi kalinsi nyaaŋa yaa ka bɛ ti be chirichi. Amaa a bi doli a yi dan noli ka yi be yɛma lee ka yo kpini la, to n-ŋɔ maa ka bihi maa yɛn ti be. Ni yi yɛra ka di ŋmanila m malila halli maa. Sokam yɛn ʒini o tuma maha, ŋun ti ʒini tia maha ka di puhi jim o tuma, ŋun mi ʒini tia maha ka di vari maa suui ka chɛ zaɣ kuma. Eh, o wa tuma n-lahi bala. O kuli yɛn Am bi nyɛ yɛli. binyɛri ka o daba. Isi chaŋ puu maa ni ka a ba niŋ ka kara. Ka wula, wula nti tooi nyɛ yiko n-zaŋ karante kpaɣiri n ninni? Ka kpa wula ka ti? Eh, man yuli yo kom li yuuni ŋɔ. Yomi ka waan biɣi maa pun yiɣisi. Yo koma. Nyɛvili dani la ka o lee chɛli. To nyɛvili dani na m-bɔri ni n wuhi n koma n-ti zaa nyɛla yiŋa. Ka baa maa yaɣi maa, di ŋɔ a ni tuɣili bee? Ma, baa maa, baa maa ni ŋuna n yɛlimi ya dee, baa n-yina loori maa waya nyu ŋun zaŋ chaŋ ti kpaai bahi nimaani domi kuli maa ni niŋ liɣiri shɛm maa ka di lee chɛ ka tarata kpe di puuni n-kpe di puuni. Zuɣu man yuli ŋɔ maa kom ni di ya n yuli yo kom. To niŋ ka lee ka tuma kom ka n tuya. Abba, paɣawuni ka puŋɔ ka bɛ na yɛn a paɣi paɣa bihi ŋɔ maa ka a kuli gba dini lala nyin bi yiɣisira eh? Maa di daɣimi yaɣi. N daɣibu m-bo, vinnyaɣili m-mala bee di daɣimi? Ŋun baɣa yi, ŋun baɣa yi, ka baɣa gba teei do duu ni a ku yina ti mali buɣim eh? N-ŋɔ a ba bi saɣi kundi na, a di yina ti mali mali n-niŋ bindirigu o di teei kuna di naan ku lɛbigi ka a ku kpe n-do duu lala wula? Darima gari kpuɣi sɔɣu kolikoli ka n niŋ dari maa niŋ. A lɛbigirimi, bɛ yɛn a tum tuma, a lɛbigirimi. Deei suu maa, deei suu maa ti sɔŋ. Gafara. Bawula. Wula sɔŋɔ a a dan kundi na. Wula a bɛ chaŋ kundi. Ka ne ku dan ku dan kun na ŋɔ ma lirigu n liri ma. Lirigu wula. Ee lirigu bi liri ma. Ma tafsirili n mini o chɛ biɛla ti di yɛn chɛla taba ni. N koli maa shee o yɛn bi chaŋ koli maa shee ka o ti deei n ku ʒimi ti nyu o ka saala n nabi ka o kpɛna n mini o Gbar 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 gbar. N yɛra yi na yɛn ti niri kom, yi zaŋla ŋmani buɣubila n-ti o bee koko kuriga. A ni zaŋ deei kuŋkɔŋ ŋɔ maa ka din daa kanila bu ka yi daa mali ti o. N to ka kuŋkɔŋ maa mi gba, m ma kuŋkɔŋ maa viɛla. N na tira lahibali ka waɣirili gba liri ma na. Poli din ka a lee yɛri ŋɔ? Ti ʒi ni a yiŋ samban ni samban koli kani. A ni ti go n-yɛri ka shɛli lan be m-pahi di zuɣu. Ba wula din ŋuna a bi mali. A bi mali. Wula? Kɔbu ŋɔ maa daantali la ni din zuɣu ka m mini a daa ʒi. Ka polo ŋɔ zuɣu ka m mini a daa ʒi. N a bi mali di ku tu ni a zuɣu suɣulo n che ka o ko. Dama ŋun yi pun kɔrila a polo maa. Yo. Ka a ni pun biri maa, a yɛli ni n che di mini bimbira maa to bee wula ka a yɛli ni n che ŋɔ? A'a, di zaa yoli a ni ku nya gbambali ka mali yuli maa. A ni zaŋ a maŋ puhi o maŋ. Ni yɛri ŋɔ a yuli la nya ti zaa ŋɔ zaa dolila a nyaaŋa. N zuɣu man je ni n ti be luɣ shɛli ka bɛ ti ti a ni. Tinim ban bɔŋɔ zaa ti dolila a nyaaŋa. To di zuɣu di bi tu ni ti ti ʒiya yaa ka wumdi yɛtɔɣ ŋmaŋŋma ka di yɛn nyɛla a ka yɛlimaŋli di puuni. A nyɛ ni yɛtɔɣ ka yi doli nyaaŋa maa, yi doli nyaaŋa maa, n chɛli ka dibu, n chɛli ka dibu. Maa ba ma poli ti maa yaha. Dini n-nyɛ poli. Ka di ŋuni a bɔri a zaŋ a maŋ ti kpuɣi din Ah, ŋuni di wulana ka ka laa kan yɛli ŋɔ maa, man di yɛlimiya ya ti yi di lihi taambili gbuni. Polo maa din yaɣiya, di Domin ku kom huuhaa. din daa tabi maa, ŋun gba bi zaŋ taali. O yɛli ma ni n koma. Ah. Naa maa yuun na man bom luɣ shɛli n ku. Eh, o niŋ yɛda ŋuna ni a koma. Ah, ka ŋun bi niŋ yɛda, o di bi niŋ yɛda ti naan mahi o. Wai, tafiyɛli ni ʒiya maa ninvuɣ biɛɣu bala o. O nyɛ ninvuɣ biɛɣu ka ni mani. Eh, laabita ŋuna. O chichiɣu, o ku tooi buɣisi ma. A to, din ŋɔ a di ku gbaai maa. To, eh, laabita, eh, kawaambira la zuɣu ka n kana maa. Naabi yaa yin bɔri kawaambira. Laabi bili. Ka n bi chaŋ li. Naabi bili la wula. Dali maa ka ka di yɛtɔɣa ka ti daa gbaai ka a ni a billi niŋ kpanjɔɣu ni. N ka di lan kani ŋɔ maa, O ma ka. chani puni asiba ŋɔ ka o yiligi li ni di bili, ti mi bi nya ʒiya, di zuɣu ti na bi tooi bili. Nabi di ku kani hali zaɣ chii, hali zaɣ biɛlli. A ni daa yɛli ma dali maa ni zuŋɔ m-bala. O ni kuli yɛli maa di kani. Ti na bi bili. Ni di zuɣu man daa yɛli ka Naawuni mi ti bi baligi ti ma. Ti na bi bili. Di mi pa tɔŋ. Di pa tɔŋ. Ŋun wahiri ka ko ti a ni kana ka n yɛri. Ka n yɛri ka a lara. N filim o gbuni. A yɛn ni ŋmɛla naŋgbankpeeni dee kɔbu maa zuɣu. Kpɔi ka di bi viɛla ka o mirigi o nina ni o niŋ o maya kɔli mira n pala bin varisi zuɣu. Amaa di bi niŋ gadama. Di bi niŋ gadama. O ŋmaligi o yɛli ni di pa taali ni n koma ni yuun na di zuɣu man pun dee man pun wurim o su o ni kuli yɛli ni di ka taali maa di ka taali. Nir ku lan tooi baŋ yuuni puli ni a ni ku yɛn kɔŋ kpuɣi binshɛɣu. Yuuni maa bɛ daa yɛli ni sima ni da, sima ni da ka ti ko sima la. Ti ni ti ko sima la ka di ti gbuɣi. Ka ti chɛ ka kpalim ʒe n-di kpalim ʒiya lihira shinkaafa maa kom pooli. Pooli. Di zuɣu yuuni ŋɔ maa man ku yɛn yɛn ku yɛn n kahila ŋmangura kuli yaa n ti lee n ya n ti ko bungu. Yɛm pa o. Ka di be wula ya? Ka shɛli maa ni ti ma ni sa chaŋ daa maa man sabila n baŋ daa maa yɛla maa ni. Ka wan kpalaŋ shiri kuli nyɛ dibala hali ti paali kpalaŋ tusa anahi ni kɔɣisi ŋɔ. A nya o kɔkɔ ŋɔ ti ni tooi lahi kɔɣili ti shikuru bihi ŋɔ. Uui! Dini m-bala ka saa ŋɔ ŋun ti lan be ti biɛri shɛli yuuni ŋɔ maa, ma yuuni la dini maa, dini na Dina n-so gba, sanzali maa ŋun yaɣiya. Dariŋ la kirikiri. Niriba kuli bi lan je ni bɛ laɣikpabila ŋɔ maa ni ti ni tooi chani. Ni tooi chani viɛli. Ku diri ka lee booni bee wuhi. Dagbani beni mi ka a daa daa shɛŋa ni ni. Ai, o na bi mali. Ŋun be. Ŋun yɛn ŋɔ yini maliya ka ya yɛltɔɣa n-deei n dolisi na. Nyɛ ŋun ya, a gba darila manchinsi. N mala je saan vuli. N tam mi sɔŋ daangi ni sabili ŋun kuli niŋ maa ka o. Maa gba malila du duu gba, a darila manchinsi ka kabisi dagansi zaŋ sɔŋ. Man gba pun yɛli li mi. Ŋuna yɛlli kam ka bɛ tɛhiri ma ka bɛ kɔhi ma yi ti kanna ka n kuhi zuŋɔ alaaba yɛn neei biɛɣu alaamishi chaŋ ti kuli. niŋla suhupiɛlli biɛla. Nya bihi ŋɔ so bɛ. Bihi ŋɔ so bɛni. Zakaria. Naam ba. Lihi nyaa di bihi kuri bɛni ka a o taɣa guli na yaa. O taɣa guli na. O kalinsi ŋɔ maa yaa ti mi din tahali ti niŋ kpambaliba ti mi din tahali ti ku nyimi ka mali n basiri gindi ŋɔ maa to di zuɣu man ni kana ŋɔ maa a man bɔri ni n zaŋla zinli ti sarchi ka o gba lihi di ni di pa ni ti zaŋla kpim na ka o ti tim yɛltɔɣa maa puuni ti kpambaliba ŋɔ ti ko n kila nuɣunuɣunuɣu ti kpi naa zaaha kpambaliba mi nyɛ naa kpambaliba mi nyɛ naa to di zuɣu maa ni yɛri ŋɔ maa din ku niŋ ŋɔ maa di tatabo yi lan niŋ to yi ŋɔ ti ni pa tabi sori maa. Na Haba. Yi ni gon yɛn bɛ ti la kula kula la chira chira maa di ku nani di bihi ni yɛli. Biɛri maa yaɣaya. Biɛri maa yaɣaya. Na na. A kana ti lihi tafirili kum ŋɔ maa o ni kpi hali ni zuŋɔ n bi dihi bahi maŋa di muɣisima mi hali dama a kana ti lihi tafirili gba zaa daa malila nuu ya ŋɔ yɛltɔɣali kam Yɛltɔɣa puuni. Din zuɣu kum shɛli din ku ŋɔ maa di kpɛyila n ku hali ya ka n yɛn chaŋ n vihi tingbani ŋɔ zuɣu n nyɛla ŋun yɛn niŋli n bi tɛha ni di kpɛyila niŋ n ya ŋɔ tingbani ŋɔ. Naan tɔn saɣa ka ninvuɣu kpiɔŋ ŋɔ. Doo ŋɔ taali nyɛ dini. Doo ŋɔ taali nyɛ dini. N ʒe ŋɔ n ba wula ni ʒe ŋɔ. Naawuni zuɣu naŋgban kpee daa niŋ o mini tafirili sunsuuni. Yɛligu kam bi daa yɛli taba. A biɛɣu bi nya ka kpi bi kpi. Shintɔŋ bi viɛla. Na. Ai. Ee. A biɛɣu bi nya ka Naawuni yi ko ba. Naawuni yi ko nyɛ. Ti kɔbili ni. Ti kɔbili ni ti ni kpambaliba ŋɔ ti vihi taba. Karami a ja a mi di tib. An bi mi di tib. Ka mi mi tib maa wula ka an yɛri la. Ŋun ku mili mili. Ai din ŋɔ nyim ŋɔ ŋuni n bala. Ŋuni. Ŋuni ba wula. Yɛltɔɣa kpima n baa yi Ba wula ŋuni. Ma ŋuni. Na ka yan fa. Ti ku mila tab ka shi ŋɔ maa. Na ka yan fa. Ye ti ku mila tab ka shi ŋɔ n maa. bala maa ai kai shintɔŋ n daa Mila bala. tab ka shi ŋɔ maa. Yɛltɔɣa shɛli n nyɛli. Shintɔŋ n daa bala. Ka yi mi zani ba wula. Nyama. Nyɛ ŋuni. O yiŋ o zaŋ ba wula? A ni ti kpuɣili yɛrili shɛm ŋɔ maa, nyi a bɔrila tafirili gariti so. A nyini? Man ni ku mali shɛli pahi yi zuɣurila suhigu, ka m ba bi beni ka bi tɔɣisira. N tɛha di chɛmi ka nayili zuŋ ni bi mahi. Dinzuɣu ni ku zaŋdi shɛli pahiri ya m-bala, gbubi ya suɣuro. Ni tahigu maa ni daa pii so yaa nti chɛ tahigu. I zaa ni yɛri ka kofɛna ko kam ŋɔ. Fati! A ya a be ka n ka a zaa bi shɛm. Naam zuɣu kpɛŋɔ n ŋɔ tiri bi naani ka lan taɣi tuma ai ka sa nyɛ ŋuna tuma din ku pa tuma zaaha nyin bɔri ni bɛ ai nyɛma o yɛltɔɣa kamani nyɛma o nangbani ŋɔ wula. Bula yɛltɔɣa bula yɛltɔɣa ka yɛn ku tila eh yɔŋɔ din dam yɔŋɔ yi bi dam shɛji nyɛma n pa zakaliya bihi ai wula bula ka yɛn ku wula doo ŋɔ bi yɛra bɛ o tafirili ba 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 ka taali shɛli ti yɛŋɔ tafirili ka taali shɛli ti yɛŋɔ ka ko yi kpikpiri shɛŋa kpi ŋɔ ka niri ku tooi yɛli ka niri ku tooi yɛli yɛŋɔ yi bi dam yɛŋɔ yi bi dam ka mani mani wai ni tam pilinsi maa ka baɣa dom zuɣu man nira bɛ a pesi ka a pesi ka paɣa daa bɛni ka boono yaati yaati wara boti ni o ŋubili a pesi ka nima man daa pirigi sani n nyo nyo daɣu yo ka o zaŋ kpe yaɣu ka n ti kana yiŋɔ ti diri kpambali nim ka poti ne n guri n yiŋɔ e poti ma yaa ni kom ko yuri mai n to chuɣu tuuni dama tahigu maa di lan yaɣi chɛ ka o tuuna ka a nyu ka a su maa dɔni o shiri zuɣummi o shiri zuɣummi wula ka n daa yɛliya zabiri ŋɔ maa n ko n bola maɣasi n kpɛri ni n wa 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 di zaa n wa wa li den kom o nyu ka a suhu na dɔni pɔi dama a suhu maa na man yaa ye ko yuri mali ma ni bɔri a shɛm bala man yaa ye ko yuri mali ma ti fi kpɛ maa di bɛla ti zaa ma ni ʒiŋ zuŋ to man ni bɔri ni baŋ shɛm di zuɣu vihi maa maŋa yiŋɔ so nyaŋ kani ka n ku yihi o zani so nyaŋ kani ka n ku viigi o kpini bukpaami kani bukpaami kani ka n ku viigi o kpini ka naɣila tafsiri maa daa ka taali shɛli di ni nyɛla kaman ŋun daa ku yɛra ka ni yɛri ŋɔ amaa mi ni ban ŋuna bi niŋmi je bi niŋmi je wula wula ka niri ku tooi lan yɛli yɛlimaŋli yɛli kom maa san kom maa ka n yɛli maa nyɛla n pulila buɣuli yɛli maa nyɛla n pulila buɣuli wula ka do do biɛni wa ka taali shɛli di bala kaman taali shɛli ka o daa yiŋɔ hali man man vihigu puuni man yi vihi ka ka tiŋ naa maŋ ti nyɛ bukpahi naawuni zuɣu ti ni yihi o yiŋɔ ti yihi o yiŋɔ domin yiŋɔ bun piligu nyɛma wula ka a taari lala yin ka bi ku balinda goli bala ai ko tuya maa nyini n kpi o kpee maa mani n kpi ka din chɛni maa chɛ ka di vuuri kuna chɛ ka di vuuri kuna chɛ ka di vuuri kuna man ni lee bɔri ni baŋ shɛm nyɛla viɛ ni yɛn maŋ o naa yɛn saɣisi sambani nira saɣisi maa dundɔŋ ni pɔi n gbaai domin ni yɛli ŋɔ maa yaa ni zaŋ chaŋ tali so nyɛ kari ŋun bɛ yiŋɔ ŋun yi bukpa kari gba ŋun bɛ yiŋɔ ni wuhi ko baŋ ni shee nyɛ o kam nyɛ ka nyɛ daa duu wa ka nyɛ daa duu wa wula man daŋni sonya kani man daŋni sonya kani wula ka tiŋ biɛni ka niri ku lan tooi zaŋ maha n nyu tii ka di nyɛ taali ni wula to yiŋɔ ti ŋum taba yiŋɔ ti ŋumla taba. Chɛla man yi guhimi ni a yɛlli ka a kuli bi yɛri ma ka yɛn tom bahi na yɛn ti a tom bahi ka a taai di zuɣu ka yi ku fo noli maa. Gafara. Amaraba. Ka yaŋ bɛ wula? A yaŋ lan bɛ wula? Ka yaŋ bɛ wula? Di niŋ daba ayi m-bi nya a. Kpe n kpɛra pɔri. Wai, n mi ku beni, m mali alaafee. Alaafee. A mi yaa di a maa. Ai. Biɛɣu ka yini ŋuna yi ku Bi bela che. nyam. Bi yurimi. Ka a sahi. Yaa biɛɣu ka yini n ku bela nyam. Nya dee bi daa yaa nyɛ ŋun nyingo kɔrigu ŋɔ di bi diɛm maŋ hali. N di maa n daa dali maa. Wai, lala. Yili ŋɔ ni gaafara. O kuna. Bi niŋ bɛ sala maa. Gaafara. Amaraba. Amaraba, garima. Kuli ʒe ni. Ba ʒiya. Amaraba. Na, a tuma lan be wula. Antire. Na. Antire. Na. Wai, dama be wula. Alaafee. Awunda. Dee, to din ŋuna ti nyɛ taba doo a kuli ka a puhi a yiŋa n-ti ma yaa. To din ŋuna di nyɛ binshɛɣu kam. Di yaa chani daa dee ti ni doli na. To a nyɛ ba. To, to. Ka pun yiŋa. Hagumna baajiya sɔhim sa chaŋla puuni n-ti gbaai dari kam kam do shɛli bi lu n-do ti pusɔri maa kaman putarisi tɔ kaman ku be dari ŋɔ ni kam ka bidibbil maa bia maa yuli booni bo Zakaria di o yuli Yi din bia. Yi ʒɛna a yili bia maa. Yi ʒɛna a yili dee. Kula yi ʒɛna kuro yili Yi ʒɛna kuro yili Zakali. N din paɣa bia Zakali. Ka o di bɛ bɛ n-tiri vanzali na. O ma ŋula yɛn lahi kabi dari maa. Ŋula yɛn naan ŋmaai dɔɣu maa. Kuli nira chɛ ka di niŋ a baagu. Ni ti lahi nya kpe ni wahi ka a baŋ. Kula Zakali. Kula Zakali. Ka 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 a niŋ wula? Ai, ma din kama lee ka a niŋ ti tahi tibili ŋɔ maa. Ai. A nyɛ ŋɔ budaali ka ni ku ʒe yɛri yɛltɔɣa shɛli maa. Naawuni zuɣu kama yaa yinim ŋuna yi yɛltɔɣa ti ŋubiri niŋgbuna ni pam. Ka daa ka Pumpɔŋ ka ka zaa Zakali ʒe na ku yɛli kuli ŋ-ŋɔ maa. Ka Zakali yɛli ŋ-ŋɔ maa ka a bi zaŋ o sɔŋ ni ka kuli yiŋa. Ka kuli chɛ o ka o be o maŋ ni ka a kuli ni a ti di saɣigu. Yuŋ maa n-sa kɔŋla gɔŋ. Bɛbu ni sa kuli wuli Ka maa. gbibili hali ka biɛɣu ti neei o. N sa kɔŋla gɔŋ. Ka yi chaŋ kana ti pii tahi Ka bɔ zuɣu ka a mi ma maa? Bɔ Ka zuɣu gbibili ka a hali mi ka ma biɛɣu maa? ti neei. Tuŋ ŋɔ maa ka tafsiri daa yɛn kpɛhi n yi daa nini dali maa ni ka n daa chɛ ka o bɔŋ o zaashee. Dali maa ni n daa chɛ ka tafsiri bɔŋ o zaashee. Ŋun yi dan ka a yɛn kpɛhi ŋun yi dan yɛn kɔri polo ni ka a bɔri polo maa ni a ko. N zaŋ li n-di saha dini n-tooi ka n chɛ ka o nya saa maa kubu ka bi nya o lubu ni. Ee, di buɣim ka a daa gbubi bini kpɛna ni a ti mooi ka ti yɛ buɣim kani maa. Ka a yɛn pahi o paɣa zuɣu ka yi tuma. Man ni daa nya a yini maa ni di daa zabi ma pam. Di daa zabi ma pam ka n gula ni nya a ka n yɛla, A yi tilindi ma, a ni nya n zaŋ a maŋ chana nti ŋma n-taligiri ninvuɣ shɛba maa, din tuɣili m mina. Din tuɣili m mina. Dama hal o paɣa maa yi bi mi o, amaa o ni kpɛna maa ni mi o. Ka n yiŋla ŋun kana ti yɛri li ni yi naa maa di pa shɛtɔɣani yɛtɔɣa, dini n-yɛn kɔri polo ni. Ka o lee saɣi ti a ni a ku ma, ka di nyɛla nyini n-yɛn o paɣa yɛn bi ti mana di puuni bee o ŋuni yɛn bi ti naanzuu di puuni ka n chani ti dabisira. N yi bi chɛ ka o bɔŋ o zaashee biɛɣu ni o sani tiri so gba nini ni. N daa zala ni ka o bahi. To bela n naba ni. O yiŋ maa ni. Ai! N daa zala ni ka o bahi. Laɣiŋgu maa shee maa mi, kaman lee nya nimdi ŋɔ ka bi baŋ nimdi ŋɔ ni yi shɛli na, m mi chani m-bɔhi Magaʒia ka o suhu yiɣisi. To di zuɣu yɛn ʒiya ka lala bibihi ŋɔ maa ka bɛ tiriti yi nina ni, ban noya ni zaɣ bihi ŋɔ maa ka bɛ tiriti yi nina ni, man bɛ n-ʒiya o, man bɛ n-ʒiya, yi ni yi chɔɣim, yi ti zaŋ yi chɔɣinsi n-zaŋdi na ti paari ma. Magaʒia, ma di zuɣu ka kpɛm beni maa. Ihi, di pa shɛli yaa, o na bi mi li o yɛn doli so shɛli. Di yi nyɛla yi wɔrinima lan ka yaa, to yi kpaŋsim ya yi galigi. Di yi nyɛla yi wɔrinima lan ka yaa, yin kpaŋsim ya yi galigi m-mali loba. Amaa yɛtɔɣ shɛŋa yin gom bɔri ni ʒiya n-gbarigiri yi ŋɔ maa, man ku deei li. O wahi maa na lee ka yaa, shee a lab tiɣisi o mi. Dama o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di biɛri pam. Yɛtɔɣa zuɣu ka n yɛn yɛli ya, bia ŋun lan kpɛhi ya nini ti chɛya ka biɛɣu neeg o yi ŋɔ tiŋgbani ni, din kam kana n-deei ya. Din kam kana n-deei ya. Di lan chɛliya ka bia kpɛhi ya nini di kana ti yɛli ya. Ka n niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di zabi ma pam. Di zabi ma pam. Ka naa ni suhu shɛli. Di nyɛ shɛli kam zaa yuŋ ŋɔ ti ku laɣim bee ʒii kani zuɣu. Chama di nyɛ shɛli kam ni tam zina a yiŋa. O yiŋ ni. Na. Hal ka to zaŋ ka ku kɔŋ a yɛn ka saɣi o shɛli ni ni ka a yo bia maa ni nyɛ o ni kpe ka biɛɣu ni mo yɛn yɛlila din so. Paɣawuni! Paɣawuni! Yimna. M biɛrim maa yɛli. Garima gari ʒini kpe. Ŋun yi ku shee shee dibu, a ni ʒi ŋɔ a dirimi halli ka di ŋmanila bumbila. Yuŋ mi paai ka bɛ zaŋ a yi nyingom mɔmsira wula boli muɣisa. Boli muɣisa. Ma paɣa maa daa ŋmanila n malila yaangi. A ti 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 mali yaagari. O a tuura buɣim maa. A o buɣim maa. Oo ka di hala ni tiɣisira tiɣisiri shɛli maa zaa a nini bi taɣi bebo. A nini bi taɣi. Lihimi budaali waa maa lihimi o sapɔŋ o maŋ kpaŋ di shɛli. Lihimi o sapɔŋ o maŋ kpaŋ. A yi baŋda ti ti ʒini ti zaŋ kpamli maa ti o ka chɛ a. Ti ni zaŋ kpamli n-ti o ka chɛ a maa gbarigirila a maŋa. A bi kpaŋsi a maŋa n-ŋmani a yi yi shɛli a ni diri maa, m bi lahi ŋmaai li ti a. Bɛ bindirigu maa pam pam maa ti din chɛ ka o kali maa. O mi bi di pam, ŋun lan yɛn kuhi kuma. A bi kpaŋsi. A bi kpaŋsi a kɔba ni nyini. A bi kpaŋsi a kɔba ni. Oho, man yɛra ma ka ʒi kpe. A ni kpaŋ a maŋa, nyin kpaŋ a maŋa, dama a ni ku ʒe ŋɔ maa vuumi n-yɛn zani. Ni ku ʒe ŋɔ maa n-vuugi nyini yɛn zani. Di zuɣu ka ti be luɣili kam zaa ka n tiɣisira ka zaŋdi kpam liɣisira ka chɛ ka ninkura ka bɛ jɛmda ka a bɔri ni a gbarigi a maŋa. A ku mo yɛra shɛm. Ka a bɔri ni a gbarigi a maŋa. Di daa sɔri dabiɛm maŋa. A wumya bɛ o man dee mali kpɛrila voli ni nyin mi ni voli maa ni a kpɛ di ni a ni yina. A wumya? N yi mali kpɛrila ti yɔɣu ni nyin mi ni ti yɔɣu maa ni a kpɛ di ni a yɛn yimina. Di zuɣu di sɔri dabiɛm mali n shili yuŋ ŋɔ tin yi. A wumya bɛ o dima dim viɛnyɛla. Niŋkuma maa pa daangi zuɣu ka a ŋubila a ni bɔri shɛm. O mo buɣim ka a mo buɣim. O ti baŋ ni a buɣim maa gari o dini maa o yɛn labimi ti o. N yɛrila bia ŋɔ yiri di kpaŋsima kpaŋsima kpaŋsima. Yaa maa su. Garma. Ati. Na. Ma zaŋ gaʒia. Oh, gaʒia. Na zaŋ niŋ ʒi duni. To demi ŋɔ. A kuli ka a puhi o tima yaa. An yo i ku zaŋ niŋ mali mali. To, kuli ʒiya ka. Di niŋ dibu. To, a kuli yi puhi yaa. Puhiro. To, ka puhi yanima. Na. Din ya kɔɣiri ka bihiri ya ŋɔ maa bi wumli. N yi ku kana a ku yɛli yɛtɔɣili maa ni nyɛ shɛli ka mali li n biɛri ginda. A di pa shɛli ka a ti mi li, budaa Man laa bi bi mi wum shɛli. A mi ka sɔɣa zaa ti ni ni ka yi ŋɔ maa, di di bi wum shɛli. Nyini m-be yi ŋɔ maa din kɔɣiri ka bihiri maa to yɛli n ka ti wum. Ɛɛh, bee n ŋmala ʒiri bula. Ɛɛh, yɛli n ka ti wum din chana. Ka firili kum maa. Ka yɛli kura ŋɔ ka nyin lan ʒini ni a teei li. Ka lala yɛli pala n-lan zani na. Ai, n yɛrila n nabiya. N nabiya yi ʒinila, o yi chanila puu ni o, o yi ʒinila wali bɔŋ ni o, o chanila koko dabu o. O ʒila o dundɔŋ ni o, o ŋmɛrila pɔhim o tafirili kom maa yɛla m-be ŋɔ. Ni Naawuni zuɣu ni kpiri shɛli din kpiri tiŋgbani eh, ya ŋɔ ŋɔ, ni bɛ ku lan deei li, tafirili dini ŋɔ bi nya li. Ni binshɛɣu yi ti lan be m-be bee so yi ti lan kpi ya ŋɔ, naa n-saŋ firila ni bala ka o di tunduli, bala ka o kuhi o yɛlli kam di tunduli m-bo kpamba na ka bɛ pahi bɛ yihi sɔnim ya ŋɔ. N nabiya tuma m-bala maa. Ka n chani kuliga, a mi o nya ma mi? Wula o ni kuli bembe nti paai na ti m paai bɛ sani, hali naa kuliga daa kani. N nabiya daa bi lan daa bi puhi ma Bɛ daa nini ni kuli. ku mooi. Bɛ nini ni kuli mooi. Bɛ ni yɛn yiɣisi zani n-chaŋ bɔ kpamba na ka bɛ ti pahi na n-tɔhi ya ŋɔ shɛm bee ka bɛ yihi sɔnim ya ŋɔ N nabiya shɛm. di chaɣ n lan paagi n puli ni. Kamani yɛn chaɣ man kana ti pii mali a shaawara. Ni ka daɣila o ka tuma m pahila tafirili kpiya zuɣu ka ŋun maŋmaŋ chaŋ ya ka bɔni. So dini ka o nya ŋun maŋmaŋ o chaŋ ya ka bɔni. Daʒiya. Bɛ ŋmala ʒira. Ai, laɣingu bala, a na ni salima. Ni o chaŋ zaŋ kpambili. Ai, ma ŋuna biɛri n yaa wum ma pam, man ni bi zaɣisi ka yi chaŋ yi chaɣ n chaŋ yuŋ ŋɔ. Ni ŋɔya ni dunia yaɣa di kpɛma. Dunia yaɣa dini di kpɛma ka o yɛn chaŋ zaŋ. To, n nabiya yɛtɔɣa m-bala. O di chɛ ka bɛ zɔr o nambɔɣu ni o ka gbaali ka o ʒiya mali noli. O di chɛ ka bɛ zɔr o nambɔɣu ka o ʒiya mali noli ni ŋuni n-nyɛ o? Ŋun ka o ni tooi varisi? Ŋun ka o ni tooi varisi? O ni tooi sani n-ti o ni yɛli ma lala? Di polo ni, o kul ni baɣisirimi. Ŋun baɣa volo, o ku tooi yɛl li kaman beni. O ku tooi yɛl li kaman beni. Dama o yɛl li ka di lu ma n-tibili ni. O yɛl li ka di lu ma n-tibili ni. Ma ka so yɛn yɛl o. Ka so n-dee yɛl o, o zaashee ni nyɛ luɣ shɛli. Di zuɣu nyini ka bɛ yɛn yɛra, ka nyɛri lala bɛ pɔhima dina maa, ka di mahi ba maa. Ma gaa ʒiya baa hal man ni ʒi o ka o yɛri li ka n kanna o ni zo dabiɛm. Bɛ ti yɛn ni nyini. Di zuɣu nyini ka bɛ nya ka nyɛri lala pɔhima dina maa. Bɛ ku tooi buɣisili man tooni. Bɛ gaa ʒiya ma di zuɣu ka ka ni ti ta Bɛ ku tooi buɣisili man Ka tooni. bɛ daa ku nya a gba bɛ bi fo. Bɛ bi fo. Ka ku N yɛra. nabiya daa bi zola dabiɛm. Ŋɔya ŋuni n-tahili o bi chɛ ka bɛ baŋ din nyɛ o. A sɔɣirila A yi bi saɣi paɣa ŋuni a yihirila a maŋ paɣibu ni. A bi saɣi paɣa. Lala ka maya ka lee wari a kpɛhi a nini ka a kɔŋ a yi niŋ o shɛm ka kana ti ʒi kpe n-lara. Doo, ka kana ti ʒi kpe n-yɛri dama man daa lihirimi ka di nyɛla a diɛmdimi ka lari maa. Maya ka lee ŋun noli ni na zahi bihi. Magaʒia yaa bahim ma noli ka n kpe n nabiya bihi ŋɔ ni. Kaman bɛ zaɣisi o daa buri na n dani ŋɔ maa ka n wurim ba minti yini. Bahim ma noli. N nabiya noli ni yɛtɔɣa m-bala. Ai. Ya ŋun ka o nya ye, o ku tooi nya ma ni. O ku tooi, ku chɛl o tima, bɔɣari pun nya. Chɛl o tima. A wum ya, chɛl o tima. N nyaaŋa ka o zuri maa. O ku tooi yɛli n ninni. Nabisa a yi biɛhi gindi yili. Di zuɣu chɛl o mini niŋ o shɛm. Paɣa dɛdɛ bɛ bɔri ma ni n kɔŋdi maa. Tiri ka so ʒiya n nabiya n nabiya nyɛ noli ya ni o ti tu niriba chɛma o niŋdi m maa ŋun ka o nyɛ n-zali o nyaaŋa ai tini n zaŋ mana n pa buɣim ni bi di ti yɛri maan vaa kpɛlo Budaali wula ka a mi ya? Bala ka ban yɛli maa yaa ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni Ŋun kam yi zuri nyaaŋa ka nya m mini o yɛn fɔmi, o ku tooi lan yɛli, Di yɛn kpalinla o puli ni naɣila n-gari naai. To di yi daa nyɛ mani, n nabi o di yɛn fɔhimi ka dabiɛm mali o ka o sɔɣi. Ai! Ŋɔ yɛliya boo, To fɔmiya! Ŋɔ yɛliya. Ni bɔri li shɛm. Ai chɛliya. Bukati. Bukati nyini. Bukati. Wai. Wai kan sa che kan zaŋ muhi ŋɔ na. Ka zaŋ muhi na, zaŋ muhi na. Bukati. Wai. Bukati. Wai. Ma. Nasike. Ka mɔɣu polo yiŋɔ nyɛ dam a nyɛ suŋ dam suŋ yiŋɔ ni dam di bi dam shege nyɛ man ba pili yiŋɔ nyɛ dam suŋ a nyɛ suhi maa a buri naan dan ni sa kpi so shɛli ŋɔ maa eh yiŋɔ paɣa n bɛ yɛn googi di ku yiri ŋɔ paɣa kam yɛ liri mi yɛ liri so o bi baŋ zilli naawuni so n kɔn chɛm ŋahi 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 ŋɔ n sɔŋ ka yi N suɣulo a kpahirila suɣulo ka ti zaŋ ti Naawuni Naawuni. N zaŋ ti Naawuni la wula di lan jɛlima ni ka n zaŋ ti Naawuni di sɔɣi ku ni ka mali Naawuni tuun maa na Naawuni gbaag o kukoli ŋmahi n ku eh n bi bori yɛltɔɣa n bi bori yɛltɔɣa ku kuma noli di chɛ ka n zaŋ pili a zuɣu kom ni tooi chɛ ŋahi ŋaha n ʒi ka ka yi ka so n ku tooi bɔhima shɛli wula ka jɛlima n ku doya ka niri ku tooi yɛli N ba man ma ni yɛ shɛm maa yɛlima. Ka chɛ n zaŋ ti Naawuni bo n bi zaŋ ti Naawuni n bi zaŋ ti Naawuni. To nyɛ ban ni dɔɣi ba to nyɛ ban ni dɔɣi ba. Nyɛ ni dɔɣi ba. Ka ka mali suhukpeeni ka nyɛ ti ka suhukpeeni ka zaŋ niŋ lala chana na to chɛma chɛma nyɛ ban ni dɔɣi ba. Chɛndi ŋuna ni chaŋ nyɛ nyɛ ni dɔɣi ba a daa nyula kom dɔɣi ba a daa nyula kom dɔɣi ba. Eh ma biɛri maa mi daa. A daa nyu eh labisi ma kom ka a daa nyu ka dɔɣi ba. Ka bi ku pahira ti Ni daa zaŋ bini fiɛm kpe ka fiɛm kpe ka fiɛm kpe n diri wahala maa yi ka a daa be ka zuŋɔ ka yɛn zabi yɛn maŋ so ka man ni yɛn yɛli shɛm bala ni yiri ŋɔ n dam a mi gun kun sangban ni a yin di mirina a yi mirina a gba kani din nyɛ shɛm bala wula. Sala so sa kpimi zuŋɔ so kpimi da lan la la. Kan ba kama na na chimbili ŋɔ yaɣili luɣ shɛli ŋɔ maa niri mi bi shɛli ŋɔ ti yaɣili ŋɔ. Di dabiɛm shɛm gba mali na yina ti mali man bɔhim yaɣili. Kpɛ ŋɔ dabiɛm maa kpala n yaɣili. Zuŋɔ yɛ a buri kpiya a n dan kpiya di zuɣu baŋ zilli n kpalim a nyɛ paɣaba ŋɔ yiŋɔ paɣaba mini yan bala mi yɛn ne nyɛla sonima mini yan bala paɣa yi yaag o noli ti ku ʒi ʒi shɛli ŋɔ ka yɛn bi chaŋ ŋɔ shee nyɛma naawuni deei ŋun suhu naawuni di deegi n suhu ee ku ŋubi n bia ka lan yɛlima ni naawuni deei suhu ku ŋubi n bia ka lan yɛlima ni naawuni deei suhu zuŋɔ yɛ a buri kpiya a n dan kpiya bɛ ka la to mini yan kpalim to yi kuba mi zan tarigi maa n mini yan kpalim yiŋɔ yi bi chɛ n chɛ ku paɣa yiŋɔ nyin bɔhi ya ma amaa ni yɛli ya ŋɔ maa ni yɛli ya ŋɔ maa naawuni zuɣu yi yi ka n nyɛ bi maa ni labi kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni ni labi kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni wula wula ka n dɔɣi n bihi ka bi viɛl viɛla ka yi gbaai ba ŋubi ka yɛn ni di yɛli ka n viɛla ka dɔɣi n bi viɛla ka yi yuli ni bi simsima bɛ o to mini ya bala mini Yiŋɔ yinim kan kan bɛ kpe naanzu mi kpe yi shɛli ka paɣa paɣaba baŋ zilli bee baŋ ŋɔ maa naanzu to ni chaŋ n ko n chaŋ ŋa ŋa n chaŋ piro jila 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 man a n na yili gba yɛn jila Naɣila baŋ biɛhigu. Naa ni mali ti ti dama din ka ti ku fabinda ka o ti siɣi luna. Ma mi yɛn zaŋla zaa niŋ yim ya ŋɔ maa. Ka naa ni mali dama ti bi lan baŋ ya ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ maa ni vuri chaŋ shɛm maa. A mi ti gba ni ʒiya ŋɔ ti ni chi ti ku ti na bi Ti bin gansi ŋɔ gba. Ya a buri pia, an dan pia. Ya a buri pia, an dan pia. Baŋ zilli n-kpalim. Ya baŋ zilli n-kpalim. Ŋun baŋ zilli ka o tiligi, ŋun bi baŋ ka chaŋ ŋahiŋahi o. Ya ŋɔ paɣaba n so tali di yi polo. Paɣaba ŋubirimi ka dabba ŋubira. To amaa yi ku a n-dani ka ku a buru, to ma ŋuni chɛ ma. Ma ŋuni chɛ ma, n mini ya m-bala. Ŋun baŋ zilli o tiligiya, ŋun bi baŋ zilli ka chɛ m-piri o gila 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 sɔŋ tiŋa. Mani m bi yɛn doli ni gulan paɣa nya na paɣa nya gumbo paɣa nya n yɛn kuwa n yɛn kumi n yɛn kumi ka paɣa nya ya ʒi ŋɔ pa ŋuni chɛba chɛba ka n ka ko baŋ A baŋ ni doo nya a baŋ ni doo nya ka a lala du kom ni yɛn A ku fuŋ a noli a ma noli a ma noli a ma noli a ma noli ya yɛn suma n tiriba a yi baŋ ni doo nya ni yɛn suma n tirima ka nya yɛtɔɣa shɛli zaŋ mo bahi na daa baŋ ni doo nya ni yɛn suma n tirima ka o bahi Nyama do chɔma nyama do lɔhi nyama do chɔma aa yi bi na valala pali kpalikpalansi di di nyɛ dabilim yɔɣu ka valala pali jinjam ka di di nyɛ dabilim ŋun bala ni tooi nyɛ o ŋun yim na kpe bin chɔma ŋɔ aa nyama do lɔhi. Mata to a bɛ n ba fulugu maa ka a bɛ kpaŋ ka di ŋmanila nɔŋ di ŋmanila nɔŋ n chana. A nyɛ n ba fulugu maa n bi zaŋ li diɛm ni ninkpaɣila n daŋ la kumsim ban nina diɛm pali ŋɔ la n dini pun bi pali. O yɛltɔɣa ka n yɛri maa sɔhima ka o sa chaŋ ti bɛ o ba fulugu maa O ni biɛli maa ka kpahi yaɣi n-lahi chaŋ ti tuɣi o dini yaha pahi din pa n zuɣu maa la yaha. Ka n yɛli o, A ni bia ŋɔ maa bia di zaŋ li zaŋ tuɣi. Di pɔhim sa pun bi yooi taba. Ni saha shɛli sa nyɛ tarata maa ka o yɛn chaŋ maa, ti pɔhim sa pun bi yooi, ti pɔhim sa yooi taba yaa. N sa naan dii tabili. Ka lala mi a na mi n-tabili ka kuna ka bi deegi a la. A'a, to sɔha ŋɔ pɔhim maa sa to n na gali nimaani. Sachi, di sɔha maa ka n sa gariti di sunsuuni ŋɔ, wala n-zɔŋ a yiŋ maa. Yili bi pa shɛli din ku be ti tuuli ŋɔ maa ka nyɛ dee dɔhi naa Assembly yiŋ ka dɔhi naa gbubi karante o mini dee wulampaɣa ni o gbaai chɛ ŋmaŋ ŋɔ ni wula to doo chɛ ŋɔ yuli a doo chɛ ŋɔ yuli o yuli na na boli dɔhi naa na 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 boli yima na n le yɛrila dee di sa ka ti dee n paɣa shɛli Ya sa che a sa pirpiro ka mi jina na ka sa gberi ni n jina o pirpiro. A nya ya yiŋɔ ya yi pa ni suɣulo ni kpahimbu ti yiŋɔ maa din wurim domin ti che nyin ti ti paɣaba ŋɔ maa so nim bala bi ŋub naa ti yiŋɔ ŋub naa ti di kum nyɛ ninkpɛma ayi ka binshɛɣu mali ba ka binshɛɣu mali ba. Bia yindi ka ti ku nyɛla wuriwuri pa zaamali maa ka a buri kpi ka n dani kpi taali bo ka bi tum n ku nyɛ ninkama ti di kpi lala e nim so nima. Sa ku toŋ a sa ku chi o suu maa nimaani chɛ ŋa ŋɔ. Aa di yɛrila bi bi niŋ n la a ni niŋla a ni di ʒɛrigi dɔni a ni yɛri ŋɔ yaa ti na ku tooi baŋ kama a luɣa mini lu tiŋ ni ka yi bi zaŋ yi suhu sɔŋ tiŋ kpam Ka di ŋmanila kaman shɛba n-niŋdi ya chuuta. Ti ni tooi baŋ, ti ni tooi baŋ, a buri ku tooi kpi, ka a dani kpi kam ku tooi yɛli. A buri mini a dani kum maa kaman di bolila yuli zuɣu, di daa zib ma pam. Wula ka tiŋ biɛri ka nir ku tooi zaŋ maha nyu tia, a ku tooi niŋ a yubu? A nyu ma nyin le mali. Ni wula? A nyi mali ka a le mali ti mali. Ka a nyin chɛ ka ti lebi maa. M bi nya li kaman. Yohanna, n di yɛn galimma mi, to amaa domi a yi kana ti lihi wula na dola barigu ni. O ni do barigu ni ka a zaŋ so karanta ŋ-ŋɔ a liri o paɣa ŋɔ maa. To, domi paɣa ŋuna, paɣa zuɣu bi ŋmari ŋmɛri Ni ku yɛn niŋ binyahari ŋɔ maa ka a beni ŋɔ maa, ya vaɣi ku moora. Di zuɣu dimbɔŋɔ maa m bɔrimi ni n ti kani ka a gba zaa tumdi li ni chibili. A wumya bɛ o? Bɛ ni booni ma salinsaa salinsaa ŋɔ maa, di paya ayi ni ata. N yab salinsaa bili kɔbigu ka n daa siɣi. Dini n-nyɛ n tuma bɛ zaa ni soli. Di mi je a yinsi. A yinsi maa nyɛ dini ya gubiɛri ŋubbu. A wumya bɛ ti farimi bahira. Yawa, na din so an ya Yab san sa gafara. Gubiɛri ŋubbu ŋɔ maa din ka n bi gbaai. Yab san sa gafara. O kpɛmina. Ni jɔ ku ni di ya ma bi ya ya. Ku la di. Marhabe. Gonya. Na. Na. Mo be wala. Na. Na ma. Na. Na. Ya na ma. Na. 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 Sensa. To. Na kana ka ta ba don wai mang ma ta ma. Da ba tan ka ti bi di ke jin wa anya da ku jwa dan fan ne. A mi poya Dagbanli. Ya po Dagbanli. A'a ka ti ya yi ya yi sole. Ya ya po Dagbanli. Po Dagbanli. O yɛlɛ ma bilma bilma a ban. Ya ye ma Yɛl sansa yɛla maa. Yɛl sansa ma yɛlimaŋli ka ka yɛlimaŋli. N ka yɛlimaŋli la. A bi mali. Yɛl sansa so. Yɛl sansa bi mali. So niŋ so. Nyama chɛ. Nyini bi mali bee maa. Chɛ gbaŋ ka yi. So niŋ sun wɔɣa ka ka yɛla la da n gam. Chɛ gbaŋ. A ma yi ma yi ma yi sɔŋ de. Ta ha pili kpɛŋ a yi ŋɔ gba a ka yɛn ma shɛ a bi kum ti yi ma na. Ti saŋ ma. Na so jɛlinsi. Na na yɛli maa bi yaɣi. Man birim mi. Man bi nyɛ saha shɛli ban ban dundɔŋ maa ni gba man nyɛla ni ʒiina. Din kuli kamani shɛm bala. Abe ma ni ku n chɛ ka Na de na tim tina. Nuu yɛn doli mi ka gbana ka di lebi gɔhi n kooro kunkuna ka kpimbi yɛ ni yɛyi ka buɣu nusi kumda ka tingbani duɣi ka wulani ŋun doli barigu ni ti kuuri yɛli ti di ka ti paagi gbaɣa gballi don bi wuhi ba na ti bi mini n yɛbi salinsaa bilikowa a tuma yaɣa ŋɔ ka ŋun yɛli ŋɔ maa ka o nini pali ka o yɛli ti ni ti ka ti paagi ka ŋmɛ ni puɣu n taa ka a yiɣi paai wuna ŋɔ n balim ba ka baŋ a yɛn niŋ shɛm ka o chɛ o nintim ŋɔ ŋmaai din tahi ti na bala n nyɛ kpala la. O ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ti bi gbihira ya kpala naa mi ni ku kpuɣi zuɣu tiri ka pa nyin kurigu vuhiya yɛli salinsaa ni tooi n yihi o laa ninsabigu maa n yihi gɔgaligi ŋɔ maa ni o bi yuli ti tuui so naɣ nyin kurigu vuhiya salinsaa. Miri n tahi na. Bɔ yoli nim n-zooi yi ya. Ŋmanila a nyam. N kpaɣisi bɛ dina sɔŋ ka di ka di ka zaŋdi bɛ tab bihi mali puɣiri tima. Dina n-zooi. Bɛ pa lala n-nyɛ li. Amaa ti bi mi ba maa. Bi mi ba. Din beni ni wuhiya bimbɔra. Ka yi zaŋ ti ti n yaba ni o bo piɛri n bo buhi ka bo nɔhi bɛ shɛli din sa niri ŋɔ sa mali shɛli kpɛna ti la shɛŋa din beni maa ni chɛ ka n yaa ŋɔ birigi ti chahi din beni baya. Ka n yab sansa ban di ŋmanila biɛɣu ŋɔ maa di mirina Ya a di mali shili pɔi kana n-ka di ŋmaa biɛɣu ŋɔ maa lan mirina yaɣi. A yɛtɔɣa ŋɔ wuhiri ma ni so bi gbihira, di bi mɔŋ ni so gom din waa yuun dali na ni kana. Man fabilimi. Din ta o ni bi mali shili ka di yi sala yɛn yiɣisina biɛɣu di yɛtɔɣa O bi mali shili la wula? Ka kpe m-bala. A mi o mi ka yɛn yɛli ni biɛɣu. Nyini bia noli yaɣi chi ku bi. A wumya? Bia noli yaɣi chi ku bi. Bia noli yaɣi chi ku bi. Jɛbisali saa Naawuni je suhu. Jɛbisali saa Naawuni je suhu. To ku yɛn suhu shɛm ka yɛn shɛm nyɛla ti ni chaŋ ti zaŋdi tibili ti kpɛm maa ka yɛn niŋ sali lihira sula biɛɣu maa. Yi ko yin yɛli min yiba o yɛn timdi na gundi zaŋ ninsal tila ŋɔ maa mali n tim n timdi biɛhigu puuni. Ti wumya ti wumya. A a mi ni nyɛ ninvuɣu so a mi maa. Labira ka ta O tum taali. Ka bɔ n tahi na yiŋɔ. O tum taali. Gɔgaliga. O tum taali. A. Ti kula paali. Yɛ sansa to ni la yɛn sɔhi shɛm yaa a ni yɛli ni ti ni bo buhi ni bo nuhi a bi yɛli a mi bua ŋ-ŋɔ bee noo ŋ-ŋɔ ɛhɛ ti yi chaŋ ti mi bi ŋ-ŋɔ A ka yi kuli nyin yi ya yi zaŋ ya tibili maa zaŋ ti tiŋ naa ka o ka lani wumdi jabɔɣu kumsi. To. Ti paɣiya ti ni sɔŋ ka ti paai. Ti wumya ni yɛn shɛli kam. To paaya. Ti to. Ti to. Nimmohi laɣiŋgu ka ti laɣim maa bɛ yi chɛ ka n yɛli lala yi mi ti mini jɛbi bihi ayi shɛba daa ʒini ni kpɛŋ zuŋɔ bi baa bɛ zaa kpiya bee ka lala n-nyɛ li ka yi maŋmaŋa ka yi lan nya ka ti ya ŋɔ niriba ŋɔ ni kpiri ka bɛ ni kpiri kpiri shɛli ŋɔ maa yaɣiri kuni ŋɔ maa ti wula n-vuhiri ŋɔ maa ka tinim vari ŋɔ yɛlifa ka ti yɛn kpalim dinzuɣu ŋɔ yi ŋɔ m-ba o lana bɛ zaŋ o chaŋ tiŋkpaŋ ni nti tib. To ti wula n-tɔhiri luri ŋɔ maa, ka ti ni vari ŋɔ wula ka ti yɛn yɛli? Hii! Zu ka yɛtɔɣa bili m-bala. A nyɛla yaa? A mi a ku yɛra, Tinim ban pun ʒimi gbaagi m mini zɔnim ŋɔ ni n kɔrinsa, tinim ban yɛn chaŋ n kɔrinsa nti ko paai, domi si bɛ ni saa lu saa nina nimaani. Di zuɣu tinim ban kuli chaŋ nti ko paai, domi si dun ti zuɣusaa ni di sheena tiŋgbani ŋɔ ti bihi ŋɔ ti ka ti yɛn niŋ shɛm. Di zuɣu di shee di sa niriba tinim ban yɛn chaŋ n kɔrinsa nti ko paai. Tinim gbaam ni biɛɣuni ti sa n-chaŋ Ankara, dama bɛ yɛli ni tuma kpalim be Ankara pam. Amaa di pa ni ti yɛri ŋ-ŋɔ maa ka shɛba zaŋ li chaŋ ti yɛli zim ba. Ŋun ku zaŋ li yɛli o zim, o yɛlli nyɛla o yɛlli, o ni ku nya binshɛɣu ŋun gbubi o zuɣu. Ŋɔ ni ŋɔ ŋun ku zaŋ yɛli zim o yuli samli. Man gba yɛlli ŋuna gba jɛla nya. Di bie di bie. Yɛtɔɣa maa di nyaŋ ti bɔŋɔ zaa yaa. Yɛli nyɛ ŋɔ ŋɔ maa gba ku kpi. Ɛhii. Wuntu kuli pun yɛli ashili di mini ko pati yɛli sambani ka ka so wum ya. Ti yɛli o yɛla ŋmɛ. Wun zuŋɔ yaa. Kama yaa, a kama yi kpambaliba maa, wula ka bɛ lee lihiri ma? Vo ka bɛ lee nya n-zali bɛ nyaaŋa ka bɛ niŋ kpeensi maa be shɛm? A nya ti ku ʒini nayili bɛ yi ku mali yɛtɔɣa kam ku niŋ niŋ kaman ɛɛn m bi mila di yɛla. A sheela n nuu lim ka nuu beni nuu ku lim. Oi! Maraba. Ka kula ka yɛli bi poli ki chɛ ka to kari ka tina naanzu pun po a viŋyaɣili maa man bila ti ku lan mali ʒiya shee ti ti ʒimi n-guli yinima wula yɛtɔɣa Ti laɣim ŋɔ maa di jɛli tiri la n ʒini yuura. Ku daa lahi mali niŋ pam ti ʒini zuɣusaa lala wula yaari ʒini zuɣu garimi n-ŋɔ puli. O yi ʒini a tooni maa, man di yɛn saɣisimi ʒini tooni. Saɣiri saɣi chɛɣu ti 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 yuli yi din. A na bɔri ni a chaŋ tooni ka ʒini kpambi zuɣusaa nyɛ ŋuni? Yi kandi maa na viɛla. Yi kandi maa na viɛla. Ti ni ʒini ʒi shɛli ŋɔ maa, nimmɔhi ʒi ka ti ʒini maa. A ni zaŋ din beni sɔŋ ma. Yɛtɔɣa beni. Din nyɛ dini? Nayili bɛ gbaami ni bɛ yɛn zaŋla kpɛma. Hali kpɛm maa chaŋ ti zaŋdi maa n yɛri ŋɔ nuu mani ka bɛ daa bo so pahi ka di chaŋ ti n yɛli kpɛm maa amaa mi bɛ kuli yɛlila ka yɛn yɛn ku chaŋ ka n ku chɛri ka mi bɛ ʒɛɣiri m bɛni suhu ni bɛ yɛn zaŋla kpɛm na ka kpɛm maa ti paai na tɔhi maa hali bu tɔhi gba o bɛn paai bɛ tuhi ka nan tɔhi. To di zuɣu ni ya yɛri boliya maa di pala dabiɛm ka n zɔra ka ya yɛ bi boliya maa di mi pala di saɣim la n suhu ka n yɛn yɛ bi boliya maa ka yɛtɔɣ shɛli n nyɛli ɛɛ o yuli maa Dɔhina Dɔhina ni daa go n-niŋdi gani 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 ka o malila ti shɛli maa ni chɛ ka paɣa ŋun chaŋ o bi gbaai piigi o ka suligu n-nyɛ nobili maa. Ŋun tooni nayili zuɣu nayi sambani ka o ku bɛ ni hɔhɔ ɔhɔ mɛ a bɛni naba ɔhɔ ɔhɔ a o ti A ta kpibi yinsi a ta kpibi yinsi ka di biɛra nayi sambani ni ka a kpi maa a niŋ bɔri ni n yɛli ya binshɛɣu Nyini n-dee yi baŋ ni yi nini bi tiɣi yi maŋa, to dindali maa biɛɣu leei yi miri n ya maa. Yi baŋ ni yi nini bi tiɣi yi maŋa, dindali maa biɛɣu leei yi miri n ya maa. Ŋun bi miri ma ka be o biɛhigu shee din ti nyu nuu kani. Amaa m bɔrimi ni ya ni yi ni deei zaɣ yino kam yi be n kɔbili ni bee yi be n shee ni Yɛtɔɣili n-kani ni tooi paai a bee bɔra ban zaŋ ŋun na binshɛɣu di lan ku tooi ti guhi o je lala kpɛm maa ti guhi o je o maraaba o paai ka kpɛm a ka nan tɔhi o kamna ti paai. A wumdi a gaaʒia yi yaa ku yɛri ka n ku fo maa yi yaa ku yɛri ka n ku fo maa man ŋmanpirigu din ni daa kpa ŋmanpirigu polo ti zaŋ ti shɛli la na n na bi zaŋ li tum tuma. To dindali maa ka di yɛn tum. A ni na yɛri ni bɛ yɛn zaŋ kpɛm maa na, ma na yɛli ŋun yɛla yi zooya. Ma mini la gomnanti kpɛm ka bɛ yɛn zaŋ na. Ka di yi ti nyɛla kpee so bɛ ni yɛn zaŋ a ka o dihi o maŋ ʒi, kpɛm maa kani. Kpɛm maa kani ka ni tinima. Bɛ zaŋla chi biri kɔringi ni. Hali hali bɛ yɛli, Man sa pun yɛli ŋun bɔŋɔ. To, m ba Gazia, man naɣila yɛn pahi shɛm yaa. A mi tiŋgbana ti a pulli ka di yuui. Ayi ŋɔ maa ka puligi maliŋ ka di bɔra. Dama ti daa pun A puli. di maliya ka puli bahi. Maliŋ ka di Di la bɔra. di zaŋ ti nyaŋ ka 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 ti tuhi nyaŋ ka ka ti naan lahi mali. Di mi ni bɔri maandi shɛli maa di bɔrila ʒi tulli. Di bɔrila ʒi tulli yuŋ maa n-si di bihi sa goya pam. Di mi ni bɔri ʒi tulli maa, a yi yɛn mali li mi ʒi tulli maa ka biɛɣu naan neei maa. N yɛn mali li. Malibu ŋuna, din nyɛla maliŋ ka ʒiya ŋɔ. Di naan mali. Ti lan ka gogaligi yɛtɔɣa shɛli. Di zuɣu chɛya ka yi suhu Di yɛla n-di N lee bɔrimi ni yi mi sani maa yɛla ni o kanna di zuɣu sɔŋ ya ka ti niŋ o maraaba o paai na. O paai na. Maga ʒiya n daa bi kana ti ti a tibili zaka ni daa kpɛhi ma nini. O be kuuga ŋɔ. Ti sa n-zaŋ o pahi. A ni zaŋ o niŋ gungɔŋ ni o gba woligu ku paagi o. A di bɔrila dee ni kɔrigu din bi yaɣi lala m-mirigi o niŋ di puuni. Ni niŋ o gungɔŋ ni maa nyɛla ni na bi ti a tibili maa. Yi o be gungɔŋ ni biɛɣu ŋɔ sani kpe lɔ kɔrigu ni. Ti yi zaŋ pahi ŋun karina ŋɔ maa zuɣu, nabili yaa kɔrigu. Ŋuna ka kpaŋ a maŋa. Zakari. Ai kai, Zakari a kpɛhi ma nini. Zakari mi puli lɔɣa, Zakari puli lɔɣa ni be shɛm maa, o nyɔri maa ko yɛn nyo taɣim. N fɔŋ bi kpalim paandila goma lihiri yaɣi. Di zuɣu ti mi yɛn niŋ ʒi maa ʒi wɔɣi. Labimiya. Amaa yuŋ ŋɔ ti mali Din kam beni. Yuŋ ŋɔ. Na ŋuni ka ti na n guli ŋɔ maa Koko lɔɣu mini mini kpana la bi nahim ti ka yili ninvuɣ kuriŋ ka bi timya ka yi chaŋ ti kpalim bɛ na ka mi ni gom kani zuɣu ka ti mali ti maŋ wolisi na. A chaɣ ti n-chaŋ nimaani. Bee ka mina chaŋ? A mi a zɔri mɔni zuɣu paɣaba soba. Ai, bɛ daa ku chaŋ yaa ti kpalim binyɛr shɛŋa ni ka bi lɛbigina. Ni go gali zaŋ ŋɔ. Wuna nam ŋɔ dahali barika, gbana ŋɔ dahali barika. Naawuni ni ti ti zuɣu suŋ ka ti nya gombihi ti tiŋgbani ŋɔ ni. Hoi! Na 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 puri mba sani pa bul ko wa na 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 to na nsunwe eh yoni ma kamande tende da so puri ya shasha nan biyan vi gandi ma dira nan ya ka galma ki yon ka ti gon suru ka di eh ka gasa nwala kar ka ti bai paɣaba bihi ninkura kpambaliba ka bi ŋɔra n ku chɛ n zaɣ kara kara ka taan kaala ka naa daa dee zaŋ ti kuŋ ti di ka ti chaŋ ti ŋmɛ n ba sani saa bili kowa ni o kana yiŋɔ n ti n yihi galima ka chɛ sima din be yiŋɔ ni ka ti nyɛ gom n be ka dee ka ti niŋgbuna maa gbum ka yaɣila naa din dari na ban yɛm ti ni daa mi paana ka gulila dee din be a noli ni ka o pili tuma naa Naa, Naa Bapira, je din be noli ni, din che ka din be buɣim ni. Tɔ! A yi kana ti lihi yaba, binduna leela gɔŋ puhiri ma. Ni bola ŋɔ maa, n mulchi maa suura, nir mi dirila nam salo zuɣu. Ya nir dirila nam salo maa zuɣu. Bɛ suuya hal ti paai. Ka n kpambaliba pili vuɣibu, ka ya yɛn gahi nuu bola. Ka a kana ti no n-gili n tiŋgbani maa ni n-gahi suma ka chɛ biɛri. Din chaɣ m boli m-bala n-yaba. Mali ti ma. Dinzuɣu kana lana, a mini kokolɔɣu zaŋmi n yaba ka o no n-gili n tiŋgbani maa ni n-gahi suma ka chɛ biɛri maa, ka ti nya gom duhi. Wun naa nam, di ŋuna, din deei din bo soli ka ti yiɣi yiŋɔnima ban yɛn doli ni doli ti mi ti ni gili laribili kam n-yihi galima. Ŋunkam be yiŋɔ ŋɔ gba niŋmi shili ti ni kpe o yiŋ na ka gili o yiŋ sambani n-gili laribili kam yihi. To amaa dee ni saya yi tiɣa dee dundɔŋ ka naan yi dee sambani ni nahi ti ni kpe a dundɔŋ ŋɔ ni yaa nti yihi yihi galima maa ka naan di dee n-gbaai soli ti kpɛmiya. Ti kpɛmiya. Kpɛmiya ka ti chɛ. O kuli di din dee kuli mihi shɛha nyin paɣi Naawuni nyin baŋ ni o a ni nyɛ so mali na nyin paɣi Naawuni. Bɛ deei luɣili kam. Nantɔhi, nantɔhi deei luɣili kam. Magaʒiya Budali ni gari ka tiŋdam. Bani n-zaŋ bɛ noli n-naagi kukoolɔɣu, ka bihi ni ninkura gbaai yuŋ kɔŋ gbihibu. Yesu ŋɔ di niŋ nyaɣisim pam ni ti zaa ni laɣim kpe maa ni ti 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 dari. Dari maa gbunni nyɛla wula? Tim m-paai ti saa dali ka ti yɛn kundum kundum saa dali. N-ti dahim waatɛla n-tɛtɛ ti kɔba ni ka naan zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti mala n-zaŋ ti taba. Duniya paati sadali, duniya paati sadali, kundun kundun sadali, din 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 paati sadali, din paati sadali, kundun kundun sadali. Ni ŋun na mi la pa ka ʒi o yuli. Lami be bandiba. Bani be bandiba. La pa ka ʒi o yuli. Lami be bandiba. La pa ka ʒi o yuli. Lami be bandiba. Lami ye bandiba. Lami be bandiba. Lami ye bandiba. Lami be bandiba. Lami be bandiba. Lami be bandiba. La pa ka ʒi o yuli. Lami be bandiba. Lami ye bandiba. O yɛli nyɛla o yɛli, kpakpali tɔli gali, ŋun kpa o yɛli nyɛla o yɛli. yɛlli. Kpakpali tɔbu dali ŋun kpa o yɛlli nyɛla o yɛlli. Kpakpali tɔbu dali ŋun kpa o yɛlli nyɛla o yɛlli. Kpakpali tɔbu dali ŋun kpa o yɛlli nyɛla o yɛlli. Ti ti tihi ti kɔba ni ti daandahi ti kɔba ni maa ka yi zaa mi din ti ti suhupiɛlli maa. Dɔ nyɛma ŋun kam yɛli ni so tali bi nyaɣisa naɣ zuɣu kala tim. A ni mali tim a baŋ a yɛli so tali nyaɣisa a kala tim. Nyɛma. La la la. Nimdi nimdi ka pa ninsal nimdi. Yo kurchu ka pa ninsal nimdi. Sirisa. Bɛ daa yɛlimi ni sani kanna ni o ti varisigi. Sani maa ti yɛn paana. Ka ti niŋ zaŋ o to kpuɣi o ŋubi ti nyu shɛra. Ka ti zaŋ ti bini n-nyɛligi shitɔɣu n-ŋubi ti kunu bɛ o. Paawuni! A nya tuun shɛli a ni tumdi ŋɔ maa, a kpaŋmaŋ sanyoo dina benimi, a kpaŋmaŋ pini dina benimi m-ba tuli, a kpaŋmaŋ sanyoo dina kanna, di zuɣu di ti dihi ma vi. Kuli kpaŋ maa maŋa, to n-ti kana kpe ti ni ni pun ko n-kaai kaai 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 shɛli ni ti nya a so na be soli kanna bee so kani, amaa n yɛra ŋɔ maa bi dari na shɛŋa dabam. Bɛ gbaari naari shɛli yɛla. Di zuɣu nyɛ yɛli la mi ya sani yɛla. Ka m bɔri ni n yɛli ya ka yi mi lala sani maa yɛla. Amaa lala sani maa o ka dabiɛm ti ma ni yi bi mali yi shia, yi ni kuli ya ti labi kpaŋsi yi shia. Dɔni lala sani maa o be soli. N yaba! Di zuɣu ka n yɛn ya ti kana nti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm pɔi sani maa naan chɛ ti na. Yi ti n zaŋ ŋumbɔŋɔ ŋun yɛligi shitɔŋ ŋubi ti kuni ŋɔ maa, ka zaŋ o ti kpuɣi o ŋubi nyu shɛra ŋɔ maa, ŋumbɔŋɔ maa ŋuna ti yɛn zaŋ o bi niŋ karakara n-zaŋ o di nyu pala. Magaʒia, n daa bi ti a tibili ni n chaŋ ŋmampirigu ti deei ti pali shɛli din ka n daa zaŋ pili sakali gungɔŋ ni ka a ni zaŋ o niŋ ya. Duɣubilli, n na bi tum li tuma, di zuɣu din ka n yɛn zaŋ tum. Magaja, a nya jɛnsi ti ku chana, bɛ malila bɛ kpari baaŋa. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu man n-nyɛ kpari baaŋa zuɣu tahi ka m be nayili maa. Bɛ ti ko n yɛli niŋ ŋɔ ka n zaŋ a nti luhi na. Bɛ ti kuli yɛn gbaai. Ka n zaŋ a ti luhi na. Magaʒia, di zuɣu ka ti piig o ka o be nayili. Bɛ yi ku yɛn gbaai shaawara kam, di saha bɛ zaŋ chi biri kɔringi ninni ka di diri yiriŋ. Kambali bi diri yiriŋ, a yi be ti ni, a yi yiri yiŋa n-dihi a maŋ ʒii. Yaba, di zuɣu ka m bɔri ni n yɛli ya lala sani maa, man mi o yɛla, amaa o yi ti paari na. Di pala a lee nyiri ti la ti kom, a yɛn teei ti mi nyin chɛ ka ti baŋ ni sani maa be soli ka ti baŋ ti ni yɛn A yɛn gbibiga, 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 gbibiga. Ni mi mani ka di nyɛla so n-yɛn dɔɣi ma zaŋ ma ti bukpaha. Ka o wumsi ba. N ya paɣa n-daa nyɛ pakuri nina, m paɣa pakuri nina, ŋuni n-daa ŋubi ka Dagbaŋ zaa mi o yɛla, ka o ŋubi pooi Dagbaŋ ka chaŋ ŋmani piri o. Ka ti mi o yɛla, ka o mali yaa pam. Ka o mali yaa ka ti mi o yɛla. Di zuɣu ti ni ŋuna yi lee bɔrimi ni o yi kanna ka ti lee naag o la soli ni bee ka ti chɛ o paana pɔi ka ti naan naag o. Ti bi chɛ ka o paana o bi yɛn nyu o vi. Ti bi chɛ ka o paana o bi yɛn mi ni ban gari o ka bɛ zaŋdi o na ni o ti kpa maa. Ti bi chɛ ka o paana o bi yɛn baŋ ni o kanimina ni o ti naagi ka ku tooi lan lab o nyaaŋa. Di zuɣu ti chɛ ka o paana. Yiŋbɔbisi ya ŋɔ shɛm ŋɔ, yiŋbɔbisi tiŋ ŋɔ shɛm ŋɔ, yi mi la nyaɣisim paa, yi mi da shɛm bɛ soli kam na. Jafardani. Ai, kom. Ai, na di. Duk kun ko ma ba ma ne. Ko ko ba ba dura te sinyu. Aba. Da ma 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 da na. Aba, aba. Ko biya ku do ma ne. Di ma na ka tiri ka di ka duna. Tiya de. Bala. Kpala Kpala ka ti a yaa nyaŋ tiŋa. Eh, aba aba aba. Ti milisi din kuli pari maa. Kpala ka ti yina. Kpɛm maa kuhira. O bɛ wula. N yɛla kpali naa. Aba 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 o bɛ wula. O ma alaafee. Naa. Yɛlimaŋli kpɛma. Ti maa kpɛ. Ti chaŋ ya pam. Aba. Ka bi ti wuhi ti bahina. Ni ti kana ti paaga. Zaŋ ti nambɔɣu sɔŋa. Ka a gba wum ti kumsi. Ka wum ti deei ti fabila. Dama ti ya maa vali kam di kpami tumi ŋari. Di kuli ŋari ŋarimi. Faako kani. Yuŋ yi paai dibu kani. N yɛrila buŋ noonsi. Kum mi yɛri saɣi. Zuɣusaa ŋmanila gbuɣima ŋ-be di ni. Ka tiŋgbani be n-damda. Ka ti bi gbaŋ di gbaali ka ti yɛn daa kaai ti ŋarigi vɔɣili ŋɔ ti ti kpɛm maa ni yɛli ti shɛm bala. Di tariti na m-bala. O ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, tɛha kpala tiŋkpali n-ʒiya ŋɔ. Biɛhi ne ka niriba ata niriba anahi kpi. Bɛ bi kpi. Ni wula? N di jɛni n yɛlli. N di jɛni n yɛlli ka a ti di yɛlli shɛm maa. Di tuya ni ti to n-kahigu. Ka a ti di yɛlli shɛm maa, m bi jɛni n yɛlli. Daa ku piɛlila bibi ti n-tɛhi naasa nti kpe zaɣ kura hal ti di kpe ti kpambaliba ŋɔ kpala nayili ti kpambaliba ti bi lan galisi ti bɛn yaɣila nayili. Ka kpɛm maa yɛli, N ti kana ti paag a, wula ka ti yɛn niŋ? Binshɛɣu bi dii muɣi ma. Bɛ yi be tiŋ maa ni, bɛ ku ka ti duɣi bindirigu, sal ku lahi ka ti di bindirigu, bɛ ku nyu kom, ka ti gbana ŋmanila gbuɣima be di ni zuɣusaa lala. Dindini yaa. Ka yi kpuɣi nya di yɛli ti ka ti paagi gbaag a ni puuni, ka a kana ti suug o ninkam ŋɔ, ka a kana ti suug o ʒili ŋɔ. Yɛtɔɣa kpeena m-bɔŋɔ. Ʒiɛmani kam ŋɔ ti yɛn niŋ. Yɛtɔɣa kpeena m-bɔŋɔ. Amaa di ni niŋ shɛm maa, kuli ya ka n zaŋ. Tɔ! Dama shɛli ni yin kara shɛm ŋɔ di ku tooi yaɣi laa ni n-doli ya. Lala chɛ ka yi ko ka yi lamna. Tɔ! Ka ti chaŋ ti A lee mali ashili ni nyɛ shɛli zaa. Shɛli ka zaa ni nyɛ shɛli ka. Ti zaha, bɛ ni ku dɔɣi ti zaha kpaya ka ti yiɣisina halli nti bili ti kɔbiri ŋɔ ka ti zibi paai shɛm. Ti na ʒi n-nya li. Ma na ʒi n-nya ŋɔ. Ni wula? Tiŋgbani ŋɔ ni. Wa! Kuli ya. Di, nyama, hali ti ban kana ŋɔ maa, di ka lahiʒibu ka ti yɛn paai yiŋa. Ka ti ni ti zaha yino kam ka ti yiŋ ka di ka nyabu. Ti zaha yino kam yiŋsi ka di ka nyabu. Di ko niŋ lala. Din chihiri kpɛm ninkurugu di ko niŋ lala. Ti nya nyabu. Din chihiri kpɛm ninkurugu yi kuli kamara ŋuna. A ka so chirim kam maa na. Simiya. Nya nyabu. Ti nya nyabu. Kara kara a ku niŋli kaman di bonda ka yɛn yiɣi. Alaamisi dali. Alaamisi dali. Ni kuli tum tuma zaa alaamisi dali maa. Ni kana ti nya dooshee. Man kana chama o mashi ne kana ya chama. O mashi ne. Kala ŋɔ na ti niŋ. Wa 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 wa. Ni wula. Tiŋgbani muni. Yɛliba ni bɛ shɛm maa ti yi jaŋ ka Naawuni niŋ ti ka tari ka bari ŋɔ di nya alaafee n yɛrila tiŋ naa tuzo paɣa o ni daa kɔŋ yɛlibila ka yɛ ŋuna n-yɛ ka o di naan kali niriba ka noo ŋɔ ŋarigi ti di kuli yirimi yaa n-nyɛ n-chɛ ka bihi maa yaa ka bɛ yina ni bɛ bee ka ti gili yaa bɛ yima ka bɛ zaŋ ba tahi ŋaani ka bɛ zaŋ ba tahi ŋaani di zuɣu yaa Naawuni ni ka ka di faako kara to Naawuni bɛ ti kpɛn ti nya di na pala ya wa di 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 ne na pala ni kama ni Bani zaŋ bɛ noli n-naagi kukuulɔɣu, ka bihi ni ninkura paai yuŋ kom beebu. Ka tuni kanna barika ka barikilali ka piriba ka ti yɛn gbaai di piriba yi ŋɔ nima pamiya ti yi ŋɔ nima pamiya ti bɔ niŋ paɣa maa chaŋ buhi bari maa yaa wula wula nima Bɛ gba no ku to ni bɛ ŋmɛri o noli. Noli daa pun ŋari sɔŋ ka ti kaan ti kaan noli. Ka noli ti lahi ŋarita. Noli ŋmɛ noli ŋari toya ka ti kaan ti kaan noli ka noli ti lahi ŋarita. Wai! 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 Yɛn ŋɔ a bi chaŋ polo polo ka ti ti kɔ. Yaba n chaŋ. A chaŋ a ni. A kpɔŋ a ni. Nyaba, an daa yɛli la ni a yi chaŋ a chaŋ. Eh, wai. Ni chaŋ maa. Ni chaŋ. Man tahi ni a tam mi ka yɛn teega. N bi tam, n bi tam, n bi tam. Din to ka a tam, din to ka n teera. N bi tam, n bi tam, n bi tam. Yawa ji gafara. Eh, wa ima hali. Na ce. Gade zaŋ o tuuma m-bɔra ti o ka o deei. O niŋ ka ti puhi. Wula. Ka chiri. Ka wula m-bala. Timo kom timo kom ko o niŋ. Pa kom a kpara n-kuli. A kpara. Ama na bari mu dala. Kpɛma chiri. Ka di wuhi kɔɣu tim shee ka o di niŋ ta. O di sam sam niŋ kom na ka a yi nyu ka ti Ka a bee nyu ka di lu ka ti lee chaŋ ya. Kɔɣu tim ka duu maa ni. Kɔɣu ti shee lan ka duu maa ni. A tim lahi ka a duu. Kɔɣu tim yi kani yaa din ŋuni tin deei man yi ti yɛn yaa. Tin bo soli lee n niŋ shili dawaniya ka a paai dee kpala ka ti zaŋ a paai kpala. Ti yi paai kpala ka ti di niŋ kpaɣu tima n di gabigabi taba m pa chɛ di naan niŋ ka so ka a ŋarigi vaɣu ŋɔ ti ti. N yɛ bakɔi ŋɔ din sunsuuni n ku tooi chaŋ kpala yi hali dee goli ŋɔ goli ŋɔ gba n ku tooi chaŋ gba Ŋɔ ŋɔ ti kpim ma a ku tooi chaŋ lala ŋɔ a ti kpim ma. Mi bi ʒi n yab chaŋ na ti bi ʒi n yab chaŋ.